Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar beci uggúa important hóbor loi házir ói. Kiyólla beci important hoilé Israelor bútore ekkán beci dhoóñr hádsa óiye. Israelor bútore onora ziyán report dekór, onora sóbir mazé dekór, bas ókkol dekór, endilla Israelor rastar mazé tinnán bas fúitte, tinnán bas fúçonor zoriya, tinnán bas ín bilkúl tinnán furi giyé goi. Kintu furi zali giyé, tinnán basor mazé bóle manúic uggúa dó no accíl, yíanolla bóle uggúa dó manúic injure no óiyo, no óiyo more. Israelor razdánor mazé tinnán bas fúitte, uggúa manúic no óiyo more, uggúa manúic injure no óiyo. Eén hoiyére, yían reportor mazé leikké, yían sóiyi report báiyain. Toi ekkán jinis Israelor torfóttu hoódde yíanor babote, e ze tinnán bas fúitte, e tinnán bas ín honóikkaye goijjé dé, attack goijjé dé, yíanor zoriya fúitte dé. Yían ítar hotá mutabek basor mazé honóikka bum bañdí diyé tinnánor mazé, étolla tinnán fúitte dé. Toi kintu ekkán jinis onoráttu kéyal gora foribó dé, basor mazé bañdí dilé tinnúa bas fúitte dé, uggúa dó manúic no moron, uggúa dó manúic gáil no on, no moron, uggúa dó manúic no tákon fúçedde thaimor mazé. Toi kintu Israele iín óilde Folostinor ziín West Bankor manúic ókkol asé, tarár baza dibálla bóli kucíc gorér. Folostinor West Bankor mazé e bas e tinnán furi baade Israelor torfóttu West Bankor mazé hámla gora beci barai di félaiye. Hámla gora beci barai diye cúru goijjé, beca beci manúic ókkolore giraftar goré, endilla beci, mani Israelor torfóttu furafur West Bankore Gazar moton dóngco gorí félaibolla bóli furafur kucíc gorédde. Toi endilla West Bankore aró dhoóñr dhoóñr hámla goríbolla bóliyore ei bas ze tinnán fúitte Israelor razdánor mazé zoli giyé goi, e tinnán íinore maincór dhoóñr dhoóñr expert ókkolor, larair ókkolor expert ziín asé, endilla tarár bura bura mani endilla dhoóñr expert ókkol asé, larair expert. Ei tará hoódde ín Israele fúçaiyé dé. Mani Israelor bútore bas ín Israele fúçaiyore Folostinor maincór baza dedde hoór. Toi ibá ene hotá asóle yían toi biccác lage dé hotá kiyólla. Tinnán bas fúçon furi zon goi, tinnán basor mazé uggúa dó manúic no moron, injure no on. Onora báfo. Kiyólla. Zendilla niki Gazat Hamas torfóttu hámla goijjé Israelor uore 7 Oktoboror mazé. Ziyánor mazé kessú Israelor manúic ókkol mara giyé, 700 na 800, mane bái, 1000or uore. Kintu Israelor torfóttu yá baade ki goijjé onora to hoi faro. Gazar hoilla dóngco gorí félaiye. Yá yó. Israelor torfóttu West Bankore dóngco goríbolla bóli honó hosúri no fare. West Bankor intu honó hosúri no gorér. West Bankor mazé honó guruf nái. Honó hosúri no gorér, West Bankore dóngco goríbolla bóli honó mouka no far tará. Israelor militari ókkole, Israelor sorkare. Te ehón Israelor nize baze bas iín fúçaiyore, Israelor nize baze e bas iínore fúçaiyore Folostini manúic ókkolor baza diyore, West Bankor eriyar manúic ókkolor baza diyore, mani West Bankor eriyar maincé, endilla West Bankor eriyar guruf ókkole iín goijjé dé iín hoiyore baza diyore West Bankor mazé Gazar dhikká furusaf full scale hámla goríbolla bóliyore, zulum goríbolla bóli furafur kucíc gorér iín hoiyore expert ókkolor report mutabek lok fa giyé. Toi ibá en ekkán sobse beci dhoóñr report óilde, onoráre hoilam de háilla Israelor torfóttu sairgúa, Israelor sairgúa mora lac wapes de félaiye Israelor mazé Hamase. Íinor zoriya Israelor torfóttu onorá aijja report só, onorá háilla di no farit kiyólla hoilé, háilla zeén tái report banar yar age ziín Folostini mora lac ókkol asé, íin Israele no de. Étolla onoráre háilla hoi no fari, kintu Israelore ziín de félaiye, Hamas torfóttu ze sairgúa de, onoráre háilla video só dahái, onorá háilla video zaile lok faiba. Kintu aijja toi zibá Israelottu zibá dibar accíl 800 lotiyore lac, íinor bodolar mazé, sairgúar bodolar mazé Israelor torfóttu 800, onorá to hoi faro lac edún kiyólla hoiyore onorá báfiba Israelor átor mazé. Asóle Israelor torfóttu ziín Folostinor manúic ókkole, Gazar mazé manúic ókkol mara giyé de unore, zunore Israele mani Hamase dofon goijjé, Folostinor manúic ókkole dofon goijjé, Gazar manúic ókkole, e manúic íinore Israelor torfóttu kuri kuri ore yar age loi giyé de onorá beci hóborot fúinno de asé. Yar age hóborostánottu, hóborottu kuri ore mora lac ókkol illa Folostinor manúic ókkol, Gazar manúic ókkol, lac ókkol Israel loi giyé goi. E lac íin aiya, ya íin bodole de, buzó né bái na? Toi Hamasor torfóttu ítara sair zonor boriya bodolat, ítarar torfóttu 800 ki diye, mani lac ókkol diye, onorá ziín sóbit dekóra, ítarar lac ókkol Red Cross Society zibá asé, íbar zoriya mani ziín deil ókkol asé, deil goijjé de Red Cross Society asé mazé, Red Cross Society ziín asé, Red Crossor mani gari loiyore, e mani ítarare aní der, mani Hamasor un Israel loi zai der, Israelor un Hamasor átot mazé aní der, Gazar mazé aní der. Tobe endilla gorí soler. Kintu mani deil zibá borabor asé, íba cúndor soler, kintu Israelor torfóttu barbar deilore báñgibolla bóli kucíc gorér. Tobe ene onoráre hoiyí de, West Bankor mazé Israelor torfóttu zulum gora cúru gorí de félaiye beca beci. Onorá zibá uggúa, onorá muúntu zibá cúndor uggúa manúic hoicca aiccé, Israelor torfóttu íbare aijja Folostinor West Bankor mazé Israelor torfóttu mari félaiye, Israelor torfóttu hámla gorí ore, endilla Israel army zitara asé, IDF asé, ítarar torfóttu hámla gorí, e onora manúic zibá dekór, íbare Israilor torfóttu ki goijjé, mari félaiye. Te Israilor torfóttu lattát manúic ókkolore mari zadde asé, sirif yián no báin, aró só. Te báin Israeli report, Israelor report ziyán asé, onora yar age Jerusalem Post ibár bútore onorare hoiyí, kintu íbattu hoódde IDF or torfóttu bóle arrest goijjé sairgúa Folostinor student. Sairgúa Folostini student Israelor torfóttu ki goijjé? Arrest goijjé university óile near Ramallah. Ramallah hoiyóre ekkán céher asé Folostinor West Bank or area mazé, Jenin, Ramallah, Jerusalem, endilla dhoóñr dhoóñr céher ókkol asé. Ér bútore ekkán Ramallah hoiyóre ziyán céher asé, yíanot mazé, yíanottu bóle sairgúa Folostinor manúic, student hoódde, sorry, mane university, college or student, sairgúa student Israelor torfóttu ki goijjé? Giraftar gorí félaiye. Israelor torfóttu giraftar student. Zin university student Israelor torfóttu íinoreyó onora target goródde onora só. Student ókkolore mari félar, target goró, ziyólot de félar, Israelor torfóttu ítalla insaniyotor hélaf. Íin óilde insaniyotor hélaf, full genocide, íinore hoódde genocide báin. Íin óilde gonohottá. Ekkuare gurattú lóti bura foijjonto fúrai félaibálla bóli kucíc gorédde, yían óilde genocide báin. Te Israelor torfóttu no gorédde ki asé? Genocide, genocide, genocide mani Israelor torfóttu genocide or uore genocide gorí félaiye. Házar házar genocide faraiyóre bout dure giyói Israelor torfóttu. Kintu Israelolla bóle honó kanun nái dóribolla Israelore. Kiyólla Amerika asé eçé hottú. Amerika, ítar baf Amerika asé. Genocide goríya, first genocide goríya óilde Amerika báin. First genocide goríya Amerika, dui lombor mazé genocide goríya Israel. Etolla hoódde ICC court or torfóttun agottún Amerikalla bóli arrest warrant bair gorá foittó, Amerikar president ókkol ziín asé, íinolla nela foittó arrest warrant. Yá baade ítalla nela foittó arrest warrant. Buijjó né báin? Yá ki goríba? ICC court or uzan dómki de félar. Amerikattún Israelor torfóttu ICC court or uzan dómki der. Kiyólla? ICC court or din sirif báin ultimately gorib ganna dec ókkol ziín asé yá, íinolla ICC court de. Amerikalla de Israelolla bóli ekkán kéluna ICC court or diyan. Toi báin, arekkán beci dhoóñr kúcir hóbor óilde Al Jazeera report mutabek. Al Jazeera report or mazé aññí lok faiyí de báin, onorár muúntu ziyán dahá zar, yían óilde Al Jazeera reporter, yían mazé report goijjé de. Bulldozer hoilé onorá sinó, sura tagari ziín asé, uá military sáf gorí, mane, bánga sura gór ókkolore sáf gorí de, endilla truck ókkol ar endilla mobile gór ókkol bóle báin ehón Gaza mazé góli faijjé, en hoiyóre Egypt or entu border or torfóttun Gaza mazé góli faijjé, elo gorí diyé, yíanolla bóli góli faijjé, en hoiyóre Al Jazeera report or mazé leikké. Toi báin, Israelor torfóttu ceasefire goijjé de aijjó hontú lóti, etodin baade ki goittó de, iín goilto de diya, onora báfo. Toi ceasefire zibá agreement goijjé, íbar mutabek Israel bilkul ehón no táker. Buijjó né báin? Kintu aññí onorare ceasefire or babote last ot ekkán hoiyúm, agottú onorare report ín hoi félai. Toi báin, Israelor torfóttu ceasefire án bilkul eddur goríbolla no sár, dui lombor zibá ceasefire asé íba. Onora zibá mobile home hoiyóre ekkán asé, mane gura gura gór asé, e gór íin o goilto de en hoiyóre hoór, yar age dui tin din age report or mazé ek házar hoiyé, mobile gór ziín asé, gura gura gór, ete ekkán gorí mane hodinolla táke de gór ziín asé, íin Israelor torfóttu goilto no de de en hoiyé, kintu yar report or mazé goilto der en hoiyóre yó report or mazé lok fagé. Báin, arekkán report or mazé mobile góror babote hoiyé de ekkán fúni sai. Toi báin, report yíanor mazé hoiyé de sirif bóle 12 wan only, mane sirif 12 wan foijjonto mobile gór goilto de, endilla de 12 family lla, 12 wan. Gazar mazé hodún manúic asé, e report or mazé hoiyé de Gazar mazé bóle ehón 60,000, 60,000 ottún baró, 60,000 ottu mane illa becá beci gór ókkolor zoruri. Buijjó né báin, temporary tákibolla bóli óre 60,000 ottu aró becá beci endilla gura gura mobile gór ziín asé, íinor zoruri de time or mazé. Israelor torfóttu hoán goilto de, Al Jazeera report or mazé goilto de en hoiyé, kintu report yíanor mazé hoiyé de sirif 12 wan bóle báin, 12 wan, 12 wan. Onora báfo, 60,000 endilla góror zoruri de time or mazé zodi 12 wan zodi ki goijjé de, goilto de óile onora báfo Israel yá gorédde ki? Israel yá gorédde ki? Onora nizere nize báfi faribá, onora report tolor gánor mazé mobile gór goilto de hoiyé report goijjé, kintu uoror gánor mazé hoiyé sirif 12 wan gór, mobile gór goilto de, endilla Israel e duniyaittú basibálla bóli, añára mobile gór ziín tuáñra goilto no dir bóli hoór, íin o goilto dir, en hoi namolla bóli óre 12 wan gór íin goilto diyé de yían buzá zar. Israel no saá de Folostini manúic ókkol, Gazar manúic ókkol Gazattu. Tará ebbe bañcá maiyé dóttu yían no saá ítara. Honómikká neli zogói decóttun añára Gazare kobza gorí félai. Ítara yíanoré saá de sirif. Sirif yíanoré saá de. Agor yíanoré no saitó bóli edi totor gór báñgi félaiye de, báñgi félaiye. Yá baade hodin tákibálla gura gura gór ókkol. Ziín UNHCR or torfóttu, UN or torfóttu dedde gór. Íin odde kiyólla goilto no der. Onora nizere nize báfo, bekkín aññí hoilé no óibo báin. Toi báin, sirif Israelottún, Israel e duromán no ruke. Israelor torfóttu onora arekkán report só, Israelor torfóttun bóle aijja yó abar ziyán ki asé, Israel, Siriyar de Lebnanor border asé, Siriyar de Lebnanor borderor mazé Israelor torfóttu abar hámla goijjé, air strike goijjé, uottú plane loiyóre hámla goijjé, en hoiyóre hoiyé Israelor riportor mazé. Te Israelor riport yíanor mazé hoiyé dé, kiyólla goijjé yían hoiyé detail eri bái yían. Yíanot hoiyé dé hodé hátiyar ókkol supply gorédde, mani Siriyattú hátiyar ókkol Lebnanor mazé fargaradde Hezbollah group olla bóliyoré, íin dekíyoré hamla goijjé hoiyé, hoiyé bái yían. Kintu yían bilkúl misá hotá, 100% misá hotá. Honó hátiyar nái, yían aññí guarantee di hoi faijjum. Kiyólla hoilé, ehón Israelor mazé Siriyar mazé zibá sorkar asé, íba óilde Israelor dé Amerikar supporter. Honó Hezbollah supporter dé ar Iranor supporter honó raza nái ehón, honó sorkar nái Siriyar mazé. Toi yían óilde furafuri misá hotá, gura jhut misá hotá hoiyére, kintu Israelor torfóttu Lebnanor mazé hamla goilló dé yían. Lebnanor dé Siriyar bordaror mazé misá, misá elzam lagaiyére Lebnanor dé Siriyar bordaror mazé Israelor torfóttu dhoóñr air strike goijjé hoiyére Israelor riportor torfóttun hoiyé. Toi bái, arekkán beci sobse dhoóñr riport óilde Iranor babote. Onora zibá muúntu dekór, íba óilde Iranor commander, IRGC chief commander, best commander, íbar nam óilde Hussein Salami. Íbar torfóttu Israelore hoiyé dé, Israel dé Amerikaye fura fura ehón kucíc gorér Iranor uore hamla goríbolla bóli. Toi íbar torfóttu hoiyé dé, añára tuáñrar hamlare fura fura uñsiyum ar juab dibolla bóli añára fura fura toiyar así. Mani íbar torfóttu ekkán jinis buzái diyé dé, añára bilkúl tuáñrare dhorai der bútor no, tuáñra añárar hamla goródde íbare añára fura fura uñsibólla kucíc gorim, yá baade fura fura añára juab diyum. En hoiyére hoiyé, yar agor íbar torfóttu hoiyé dé añára tin lombor hamla óit fare yar abar, mani yar age duibar hamla gorí félaiye Israelore, tin lombor hamlalla bóli Israelor torfóttu entezar táka foribó. Añára tin lombor hamla zibá asé íbaye gorí faijjum muúntu en hoiyére Israel dé Amerikare beci dhoóñr dhomki diyé bóli dé. Onora zibá Press TV asé, onora news channel dekóra, íbar mazé interview diyé dé, onora íbar muúntu zibá uggúa mic dekór, íba óilde dé channel íbar manúic, íbar torfóttu direct íba IRGC group or commander, best chief commander íba. Buzí no faijjó, Hussein Salami íbar torfóttu interview loiyé dé, interview mazé en hoiyére hoiyé. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora fura saf buzí faijjó bóli aññí acá gorí. Onorar ekka hóbor lamba, onorare aññí ekkán detail hoi. Falan zagar mazé tinnúa manúic moijjé no hoi, onora tinnúa manúic moijjé, kiyólla moijjé, hone maijjé, onorare ín loi só zodi mo hoó foribó yían. Etolla ekkán gorí lamba, kiyólla honó ekkán jinis detail hoilé onora beci buzí. Hóbor hoilé falan zagar mazé tinnúa manúic bas loi moijjé. Eddúr yían óilde hóbor bái. Onora kiyólla moijjé en hoiyére, onora keéngorí kiyór zoriya mara giyé en hoiyére hoilé ekka detail ekka lamba ó, etolla bái ekka lamba ó dua. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora share gorí, like gorí, comment gorí, support gorí zaiba. Bec kom óiye dé onora hoiyé bái, aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorí faribá.